Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali kumpulan mainan ini. Wih, mantap sekali. Coba kita cek dulu ya. Wih, sangat berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini ya. Wih, mantap. Sangat berlumpur teman-teman. Wih, ada mainan apa aja ini ya? Wih, bisa bunyi. Wih, mantap. Sangat kotor teman-teman. Berlumpur warna hijau ini. Wih, ada yang panjang sekali. Ada topeng juga teman-teman. Widih, apalagi nih ya? Sangat kotor. Mantap. Kita ambil semuanya. Widih, ada yang besar teman-teman. Wih, mantapnya. Sangat kotor sekali nih. Ini yang terakhir teman-teman. Saatnya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Apa ini ya? Wih, langsung bersih. Yang ini mobil sport teman-teman. Gokil. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wih, besar sekali nih. Apa ya? Wih, mantap. Yang ini tank baja teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wih, ada topeng ini. Waduh, ada topeng Spiderman teman-teman. Spider-Man at your service. That's why JJ pays me the big. Gokil. Taruh sini. Apa ini ya? Coba kita cek dulu. Wih, ada truk tangki teman-teman. Mantap. Taruh sini. Wih, ada yang panjang ini. Apa ini ya? Wih, ada bus tingkat teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi nih. Wih, apa nih ya? Wih, yang ini school bus teman-teman. Keren. Taruh sini. Wih, apa ini ya? Kita cek dulu. Wih, ada mobil polisi teman-teman. Keren. Taruh sini. Ini apa ya? Coba kita cek dulu ya. Wih, ada truk pasir teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Mainannya masih banyak sekali nih. Ya, ini apa ini? Widih, ada kereta api lokomotif teman-teman. Keren sih. Taruh sini. Kita ambil lagi nih. Wih, apa ini ya? Yang ini truk molen teman-teman. Gokil. Taruh sini. Ini apa? Warna hijau teman-teman. Wih, ada truk sampah. Keren. Taruh sini. Ini apa ya? Wih, yang ini mobil jeep teman-teman. Gokil. Taruh sini. Ini apa ini? Wih. Yang ini truk molen teman-teman.
Keren sih, harus ini. Wih, apa ini, panjang sekali. Wah, kita bersihkan. Ada truk pembawa ekskavator teman-teman. Keren, taruh sini. Apa ini ya? Sepertinya binatang teman-teman. Wih, ada jerapah teman-teman. Gokil sih, harus ini. Ini tinggal binatang-binatang ini. Apalagi nih? Wih, ada T-Rex teman-teman. Keren, taruh sini. Mantapnya. Apa ini? Wih, ada mobil sport warna merah teman-teman. Keren sih, harus ini. Ini apa ini ya? Kecil sekali. Wih, ada bulldozer salju teman-teman. Gokil, harus ini. Ini apa ini? Wih, lucunya ada bebek teman-teman. Keren. Ini yang terakhir teman-teman, kita bersihkan juga. Yang ini Triceratops. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Kita pamit dulu ya. Dadah, sampai jumpa besok.